Saluran kusut. Enggak. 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 Apa sih, Lim? Ngagetin gua bae lu. Ya lu gua panggil diem bae. Budek lu. Apa sih, Lim? Gua lagi serius nih. Eh, mangkok mie. So serius lu. Eh, gantung kunci. Mau lu baca apaan sih? Ini, Lim. Buku 1001 Kesaktian. Ilmu kesaktian. Coba itu. Widih, gayanya. Mau jadi pendekar lo. Kalau gua bisa nih ngamalin di buku ilmu nih, gua jadi pendekar, Lim. Ya, si gonggok. Gaya lu tinggian. Biarin syirik bae, Lim, lu. Ya, gua bilangin. Serah lu dah. Di buku ini nih, gua kudu bertapa di siang hari yang paling angker tempatnya. Cuman di mana ya? Nah, gua tahu nih, gua mau bertapa di deket Gang Rais. Ah, kok ah. Eh, kok mana lu? Bertapa. Ya, bocah, bujuk dah. Aduh. Wah, sini kali enak. Bro. Waalaikumsalam. Eh, Lim. Woi, bro. Woi, sehat-sehat lo. Woi, Lim, sehat. Sendirian lu, Lim? Tadi sih sama Gonggo, cuman dia pergi. Emang mana? Si Gonggo nih lagi gila ilmu. Wah, gila ilmu bagus dia jadi pinter bocah. Ya, mending ini mah ilmu kesaktian. Ilmu sakit lagi ada bae buat apaan? Tadi dia si Gonggo serius banget nih di sini lagi baca buku, baca buku ilmu kesaktian. Duh, Seng, si Gonggo nih kalau udah jadi itu mah hujan juga nggak bakalan kebasahan bajunya. Lah, tuh, gara-gara ilmunya. Ya enggak kan dia ngaub. Mampus lu. Tapi bocah tuh ya emang kalau biarpun dia udah harus punya ilmu, dia mah kulitnya kilas. Lah, bisa gali sama air. Kayak aduh. Lagi banget ya. Eh, Ya. sekarang nih si Gonggo lagi pergi mau betapa di Gang Rais. Oh, betapa itu bocah. Oh, tuh gue tahu. Gue punya ide nih. Apaan? Apa sih? Nih, sini sini sini. Juga. Alah, gue udah tenang baik. Kaki deh. Nah, boleh tuh. Ayo, lah. Setuju nggak lu? Ya udah, sana. Ah, yuk. Ya kan? Ya, belum Berangkat, berangkat lah. Jelek banget itu. No, kuncinya no. Mana sih? Oh no. Ya, jangan berisik lu. Mana sih bocahnya? Oh, no. Wah, bocah bener-bener ya. Gila ilmu itu bocah. Makanya. Apa gua bilang? Beraksi. Oke, siap. Ya, ayo. Ayo. Rot perut ditarik biar nurut, dimakan sakit perut. Semoga saya jadi orang sakti. Hei anak manusia, apa gerangan kamu ke sini? Sembah sujud saya, Mbah. Saya mau jadi orang sakti. Wah, itu perkara gampang cucuku. Wah, tapi kamu sanggup tidak menjalankan syaratnya? Apapun syaratnya saya akan laksanakan, Mbah. Apakah kamu siap? Hmm. Siap, Mbah. Syarat pertama, kamu harus traktir teman-teman kamu. Siap, Mbah. Syarat yang kedua, kamu harus belikan teman-teman kamu baju baru. Wah, Kok syaratnya agak aneh ya? Itu bener, Mbah, syaratnya. kamu mau lawan Mbah. Nanti kalau melawan, Mbah tidak berikan ilmunya. Wah, Iya mbah, iya mbah. Saya minta maaf, Mbah. Saya minta maaf, Mbah. Bah, bagus. Begitu dong. Syarat yang ketiga dari Mbah, kamu harus makan dengan satu manusia, setengah laki-laki, setengah perempuan, alias bencong. Wah, Hah? Itu syarat nggak salah, Mbah. Jalanin aja perintah Mbah. Lawan aja. Iya mbah, minta maaf, Mbah. Minta maaf, Mbah. Wah, bagus. Begitu dong. Tapi rasa-rasanya kayak gue kenal nih suara si Mbah. Ngomong apa lu? Kagak mbah, maaf mbah, maaf mbah. Dah, sono pergi. Siap mbah. Good job, coy. Oke. Nah, banyak nih kita. Ah, pasti. Udah yuk, cabut. Cabut nih. Ya. Cabut lah. Oke, gua turun. Ya lu dulu. Udah, buat lagi. Oh, berarti orang ya. Duluin ya. Ya. Oh, Gua gimana nih ya? Ribet lagi. Astagfirullahaladzim, bocah tolongin gua ngapa? Aduh, pleset gua. Ngebujuk, bocah sepi amat ini. Berak mana ya? Ini dah, gua tungguin dulu balik. Lama amat bocah pada datangnya. Tumben-tumbenin lagi pas sepi banget. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wes, gua. Wih, lu pada. Di mari. Teman gua nih. Gua di belakang. Lu kan dari tadi pada gua tungguin, pada kemana bae sih, deh. Lu mau ngapain nungguin kita? Mau bagi duit? Kayaknya lu mau bagi rezeki nih. Tahu bae lu pada ya elah. Gua pastilah tahu. Nih, gua punya rezeki, nih gua bagi makanan, apa bagi baru nih. Gua ada apa nih? Tumben banget lu, gua. Ya, lu mah jangan perlu banyak omong, mending nikmatin rezeki lu pada. Iya. Makan Pak ya? Iya. Udah aja pada makan baik tuh baju cobain. Apa baju? Waduh. Demen banget nih ada baju. Wih, Cakep, wih, keren Ya coy bajunya. pasti gua yang beli. Asik. Mana. Keren ini, keren. Lu mau tahu gua belinya di mana? Ya, beli di mana sih? Tunjukin sebentar, gua nggak HP gua dulu. Lu buka IG lu pada. Iya. Di situ lu ditulis cari Kalimasada Sport. Nah, di situ ngejual ngebaju olahraga, Olahraga. baju jersey, Ya. wah baju pokoknya semua segala baju dijual. Asik. Buat masalah kualitas, wah ini nomor satu kualitas mah. Yang diragukan lagi. Oke. Kalimasada Sport ya? Yo, Di mana itu? Buka apa IG itu? IG, lu mau IG-nya lu? Iya. Itu IG nggak? Ada. Buka IG, lu cari pencarian. Iya. Kalimasada Sport, itu Oh, ada. mantap. Oke. Mantap. Tunggu. Ini lu tumben-tumbenan lu ada apaan lu? Udah, lu pada tenang-tenang we. Itu mah rahasia gua. Yang penting nikmatin tuh baju dari gua makanan, oke? Udah Win. Yang penting kita untung. Ini kali. Makan Pak ya? Iya. Sorry nih, bukan gua nggak sayang nggak cinta nih. Gua pergi dulu ya, gua tinggal. Ya elah, mau kemana sih lu? Ada urusan. Udah, lu Udah, Lin, biarin aja. Mungkin dia ada urusan kali. Ah, mungkin. ya Oh, ya udah sono. ah. Udah, Udah, ya, Go. gua balik ya. Assalamualaikum. Salam, makasih ya. Masih. Alhamdulillah, kita punya baju baru. Alhamdulillah. Emang idola yang mantep, Win. Iya, pasti. Rezeki nomplok ini Iya, mah. iyalah. Ada kusut KLSD tuh bajunya cakep. Oh, KLSD. Kalimasada. Aduh, malu gua. Makasih ya Bang, udah ngajak aku ngedate. Gua juga kalau begini mah kugah najis gua mah. Ih, apaan sih tangan lu? Lagi megang-megang baik. Ih, abang lucu deh, udah kayak topeng monyet. Dialah, begitu be lucu. Orang lucu pisan. Bang, kita harus makasih tahu sama Bang Erwin, Bang Agung sama Bang Salim karena berkat dia kita bisa ngedate gitu. Lah, ngapain mah kayak gua terima kasih sama dia pada apa urusannya? Iya Bang, kan dia yang ngatur pertemuan kita. Tunggu dulu. Jadi maksud lu dia semua yang ngatur pertemuan kita ini? Iya Bang. Ih, apaan sih lu? Gih, buat gua sama lu. Ih. Tapi ini gue dapat petunjuk dari gaib yang gue dapet nih. Iya, dari tempat angker yang di Gang Rais kan? Nah, kalau tahu sih? Iya, kan Bang Erwin udah cerita semua. Maksud lo? Iya Bang, itu yang ngasih petunjuk Bang Agung, bukan gaib. Pantesan gue kayak kenal sama suaranya. Udah sih Bang, yang penting kita bisa berdua. Ih, ngomong gitu. Ngapain lagi? Ih, ngapain ini? Gak usah pura-pura, Ih, Bang. ih, ya Allah, ih, ngapain? Ih, Lumayan kagak. Enak, gurih-gurihnya. Gue lah mau dasar, gue lah. Action. Ini nih, kalah lagi lah. Action. Grogi. Grogi, grogi.